Hei te pō nei ka hui te uepū o Te Taura Whiri i te Reo Māori ki te matapaki i ngā take mahi e pā ana ki tō rātou tumu whakarae. Moroki noa nei kei te tārewa tonu te tūranga mahi o Huhana Rocks, whai muri iho i te putanga mai o ngā heitara a ngā kaimahi mōna. He kōrero hou kua tae mai ki ngā ringa māreherehe o Te Karere e pā ana ki aua heitara rā. Nō reira me mokowhiti atu rā tātou ināianei ki a Carly Hemopo. Carly. Kia ora Scotty. Kua kitea e te karere he reo hei whakatinana i ngā whakapae e mea ana e ngā kaimahi o Te Tairupiri i te reo Māori. I kōrero au ki tētehi o ngā kaimahi o mua i te rangi nei, ā, hei tāna i whakatika ia nā āwangawanga o ngā kaimahi i mua, kua noho tonu ia hei kaimahi, ā, ki reira. Kua unaia te tuakiri o tā mātou kaikōrero kei whiua ia ki te aa, ko Roma to mātou ingoa mōna. He kaimahi o mua a Roma, i wehe atu ia i te komi ana nā te mea kāri ia i tautoko i ngā mahi whakahaere a Uana Rocks. Ka nui taku aroha ki ngā kaimahi e hāpai nei ngā āwangawanga. Kei te tārewa te tūranga mahi o Huhana Rocks i tērā wiki i eke iho ia i tana tūranga i muri mai te putanga o ngā whakapae a ētehi o ngā kaimahi. He āwangawanga o rātou e pā ana ki āna mahi whakahaere tangata, whakaiti tangata hoki. Kia whakaaetia e te te kaiwhakahaere matua ngā manuhiri kei te haramai ki te tari. Ka tino pōrearea te whakaaro o te kaimahi i roto i tērā kaupapa. He pepa ēnei e whakaatu ana mai te tīmatanga o tēnei tau ēnei kūrakuraku e koropupū nei i roto i te tairupiri. He pērā rawa te nui o nā āwangawanga i whakatakoto ai nā kaimahi ki mua i a Huhana Rocks me ngā mema o te poari i tētehi wānanga i tū ki Ōtaki i te marama o Pepuere. Ko te waka pai a ngā kaimahi i raru te mana o te tairawiri i takaoki tōna mana i roto i ngā whakaaro o te iwi. Kei te mōhio au kei te puta tonu mai, ko te nuinga kei te rapu i tētehi atu tūranga, ko te nuinga kei te rapu i tētahi atu tūranga ki ētahi atu wāhi. E meatia ana ngā uru māono ngā kaimahi kua wehe atu i te komi ana i roto i te wā ko Huhana Rocks te tumu whakarae. Kei te pai mēnā ka āta whakatikahia āna mahi, me, me kaha rawa ngā tikanga ārahi i āna mahi. Engari ki te kore e pērā rawa, ka raruraru tonu. Scotty, ka hui te poari o Te Taura Uri a te pō nei, tōna tikanga ka puta e kōrero, e urupare rānei i a rātou a te a'ia'i o āpōpō Scotty. Carly Emopō, tēnā rā koe.